Aprangsi News Fast Karbi Anglong kelangarat doan phanta nilitum News Fast Karbi Anglong abitung hinpen suri kardom pazerlo kardom non nilitum kedo lake ingdeng flikep ranir kep Karbi risonim sorong je katalon aklam long sido lasi nilitum tarik isiar ni pen cengbom bang bom si pinian ke tarik pli anang litanglo lasi pini ke tarik pli anang kiliar nimbang ke nilitum News Fast ahin pen kardu pen kethak ajai mix dami deng ponji lasi nang litum ta nang lang dunik tha nilitum a channel ahin pen eson sonia lam nang karji do lasi nang litum nar juta chogi manang litum phan nili question nang karji bang ke cheng si pending sumpot ke thak cheng bang kumat lo chini lo ke di tangte nia asika prek a question bang nar juti det po share dihun kumat lo chini ne ke di to thang thelo alang li la punang thak thek che det lo bon sitame choro par pik lo alang li nang thak don theke pot ta oni nili nang li tum han isia question nar julang nar juta chogi manil tum News Fast ahin pen kali nang thak don lang chok chok che ye chok le he sitame nang thak don lang non pujat lo ya noi na lapan ala ti ekti ala thak kumat bang lo nang thak don jige tang che kali joy pik ji thekte ne nang thak po thek the thak on chok ke cheng si ke nili nang kar rei bang ke KCS amai phu ke man cheng bang ke kumat lo hala chini yo pisa hala pusi chini pu jang rang lo dia lang li ke yo kana jutha pisa thegi tang te go pulo rei pu bang ke KCS amai phu ke man cheng bang kumat lo Chandro Singh Kro punya men bang tene de la bang ke la non do bang lo kali ke man cheng bang oh no Roing hi kali ta chok che der lo tang te nili ako non batai sina nar ju thede po ka prek a question bang share di hun kumat lo pe thak ke paplang cheng bang kalang lo di per thak ke thak bang ke paplang cheng bang lo share di hun ke lasi alang li nang ke thak ke chok lo chok pik lo alang li nang ke thak ke thank you lasi nili tumahin pen nong is tamedo lasi alang li phan nong e pazir pon po lang li tum konat pen duar baguri di anang li men kente Lili rong hang pi jili rong hang pi nili rong hang pi Lili LI LY lili rong hang pi di mentu pen lo nang li tum dak kulat nang bidon ke mane pining alama kali pending nang li tum non ke bang ke inko da truck ani si bang lo inko da truck si pen dak do nai pusi halo di so par pik lo alang lili rong hang pi phanta do nili tuma hin pen isi nong e pazir ponji do nili tuma hin pen isi nong e lo nang li phan la nong e bang impuik de do chong pu de bo kang tuang ke ne nang ramen ko de ne coffee cup ni pile lo bo coffee cup long lo nang li ke cup long le lo tang te nili tum News Fast ke lang rat phan nang li pini son bak ki puji do ma pu dun ji ke thang ta we ma ne ki puji ya sab ning akan samdolo mane pining pe ni bata hini lo ke long batai ni lo bata hini le la si la puson our sign niki pipo na pota ning ting duglo la pen ke rada tum hanta ison alam ge la lo thek the sita bor idun lang ta medon atu jirpo tum la lo yo non ni ta thek the da na pusi matha lo sita bor idun lo chok dun de nali tum na son phochi je mene kat nang ne don atu thak dun tha galang lo di la pui ni ning je ta hok lo la sikat nang ne phiri nang ne tangte ni nang chini ma chomangkan son ko anodo ni la ba nang thak nang thak ke di tangte next question bang ke non het jong Padma Shri award ke long bang ko malo nang di chini ma i chok thang the nang li nang thagon e thadi choro par piklo nang ya point pipot
tangte nang li chini ma non het jong Padma Shri award ke long bang komat lo thak thak ठीक है non het jong Padma Shri award ke long bang ke Dhoneshwar ingti lo de choro perfect lo thot lapu ili ik tum pen le arju pon lo nang tangte nili nang hi phan isialam nang kar ri do nili tum news fast hin pen question nang ke lapu hen lo share di hun ko mat lo share di hun ke peri ke thak cheng abang lo la karbi pinding sumpon ke thak cheng abang lo lalu di share di hun pending sumpot ke thak cheng bang lo di tangte adun thua question bang ni nili nang li phan kar ri do lasi rangsina ke ko mat lo rangsina bang ke la karbi lam lun tumo kapap lang cheng abang lo alang li ke nang ke thak ke ko son lo chok ma chok che nang li tum ma tha chok lo di lasi nili tuma hin pen alang li phan isin nong i pajir ko lasi alang li nang thak chok lo pot nili tuma hin pen isi nong i pajir po lasi miss Gitanjali hin pen isi nong i pajir pon ponon choro lo alam choro lo neli nan impu ponik det ko input that not oh miss send a news fast hin when a news fast karbiang long ka long lo yo 48 karbi youth festival ni arong tingala ni la sona award sayang long do no bot aben choro lo kupini kaning ji do ma oh nili ni arong pigan lo la pena festival don la kap chepon thulong lo ko he pen la pen la bangso news ke ni nili arniwang ta langwer la pen on bang la so news pen nan amane akap long thulong la hem chipiti kok long ko ja ni arong na lam bang ke nang li lang ver di langwer la pen ni arong pigan lo yo nat pen lo nang li me nili ke west karbiang long keroni pen nang li men nili men ke something from sapu nili nickname bang ke sk s from sa choro perfect lo alang li phan Nong sinang li tumang thakon thek det pulate ni tuma hin pen kap se tamang tumang nong eng pajit igi asini ni nangkar juye question bange karbi youth festival komen tu ningkan masih ki biceng lo ai la bang thak te ban hai kedi chalo nang le thek te ko pot la ban kiba thireng bang reng amen binong kosan la sireng bang reng amen binong ha haja be to kalima kalau coy de lo la so question bange la ban next question bange nimsu kirung along kuma nimsu fisika chiok dun cheng lo ai la bang chini ne Sini nih mah. eh Cholo nang question ni sinang thakon thek pot la sinali tum nali bangso question nang thakon thek pot nili tum nis fast channel hin penali han kap kapanong pondo la si bangso kap le la sinon alang li nang thakon thek det pot nili tum kapa jirik pola su bangso kapa jire ni tum news leader ekebak songjalin leng pi bansi bangso kapa jir monik po Cholo lo bangso kang kopi tumpane news fast news fast sampai choro lo yo ka besi nang tekang pot kisana thakon tik del hen ta ekta bang thak don thek del Ali nang li komane han kupine mise sipi dolang malason karju pen ke thak komane han lason thak don thek lo te me pa lo lason ki thek siki me lo he nile ta kisomane thek the ta do pe kisomane thek ta do he sami kisung hai ke thek o e ta tek pot ado tangte ik nang li chini ma chomangkan son ko anu do chini ne tangte next question bangke karbi nim so pimar tumang bong rj ke menai kumat lo nang li chini ma chini ma non he jong Padma Shri award ke long bang amen ko son lo ini problem lagi i chok thangte i thot alang li tum pen somsoni thot arju pon lo nang tangte nang li tum konat pen lo ke bangke nili tum dai thor pen di la pen nili tum nang li tum hanang kar dri puke nim sopere ngohot ki cheng si kachi jogdun anim sopia men ko son lo chini ne der lo ke di tangte non dak nilitum ani tum pen eson sonialam ilitum arju ponik sina tangte ni nang li chini ma chomangkan son ko anu do kan chini ne ma chok tangte nang li chini ma lo nang thak don thek chok tangte tharang tangte nang li chini ma karbi nim so pimar angbong rj ke menai ko matlo chini ne
ni lo ta. Ijo thang the choro parpik lo nang lia porang chipi du na pot lasi non anut kaprek lo ngapai ditum arju damik sine comangkan son kwan lo du Comongkan ke lang tuk comongkan harni kan pla i kalang nang dang ke thak chok bek lo nang te non adun tu question bang ke karbinim so pimar tumang bong pen arje ke menai kumat lo serdi hun kalima kali la bang chok se kajirong hangpi kajirong hangpi i sita choro parpik lo nang li nang ke thak dun apor hedi angke ma non hejong podmoshri award ke long bang kumalo laba hedi entah ko me tingni pulu rong au inti ko pemajung te hasan dro inti puma kalang lo inti lo anta amen bang bang thek te lo anta inti lo ahok lo inti lo ni nada sor lo ta amen bang bo de lo dhoneswar dhoneshwar inti i sita nang li nang thak dun un lo ibeng an ke dhoneshwar inti i choro parpik lo la sinon alang li nang ke thak dun theka pot non ilitum long ang ke claim dun sar jir song phan nong e pa jir phansi hangpon lo bong atum na tu ke sajun dam pipo ni saki ben biskut kata biskut penjun idam po bong atum de thank you de ba bile ma ko bong atum long pen ke ne ke la son long e ke long ke non de lang bong atum de la si nang tulang ni tum pan suri akadom nang pajir doni lo de kadom tangte nang li rat atum phan pini son sunya lam pujima la son along ke thak hai long paprang du nang jima oh paprang du nang po bong la ke tek the tum an ke charli nang po ke tek tum long hi charli du nang po bu te tek the ong po i kalang di la bang ka ho la puan cholo ke bong atum tangte nonili tum ani sita thekte sita alang ka bor ia joini alang nong ilong ponlo lasi muni datum kaita bor i ponai bor i lopote ajat asonta thek ponpo Lana acha nilitum news fast pen pini karju pen ke thak la so jai mek ni tum ke deng pondo dasi nangli tum ban ison soni acquisition mene nang karju ponji do kecheng sinangli phan karju pon kang tung la ke ilitum hajabe komatla nangli chini ma Sabi sabang chini nangli chinik ma nangli chine acha ante adun thua bangke nangli ta mane nangkar ju pon thui bangke ilitum karbi ang bong hedi nimsopi malang bong arji keme nai komatla ha matha ekta me chini ma ho chini gelo Chini anta rangwedel mane bori tame mane laili tume di mane karbi ang bong hedi nimsopi mal ang bong pen arje keme nai komatma labang nangli chini pote thando nik non chini nal gede to choro parlo nangli tum man same akero pajilo nangli tum apor nai people sili tum anu kaprek phan banglai litum arju pon na non putot lapu api tum phan mane api tum same bangsorong ajelong ngai chitong du alang tum same pinang an chipaduk pon lo selang phan same phi nilitum pini news fast bin hedi karju pen ke thak la so jai mek nilitum kibi pondo la si nangli phan ison sonia question nang karju ponji do la nang li nang thak on ji phan mane bor itha la si nili ke cheng si nangli phan nang karju ponji la ke hajabe komat lo ini ni bong ni nang khan hajabe komat ik lo ini nang khan de kheti hajabe chini ke to choro palo ante thalang de ako puthot ison question bang ke laili tum kalbi nimsopi malang bong hedi arje keme nai komat lo chini ma ini etin ni ke nang li chinik ma mane hajabe komat ik lo chini ne ante la kal mane nimsopi malang bong pen arje keme nai komat lo chini ma ta chini ne choro palo ni ke non dalang botak lang so thang ke la hedi mane di hajabe la ke thireng wangreng de thireng wangreng hello hajabe phan ke thireng wangreng phan si hajabe pulo de la pen ili tumla nimsopi malang bong arje keme nai la ke kajirong hang pi hello de choro palo nangli tum apor nai chi pipot choro palo la si ili tum anut kaprek phan li tum arju pon na nang karji la sinanga julong nar jita chok ji karju pen ke thak nili tuma hin pen bine ke deng khondo la sine nangli tum nang thak don ji karju pen ke thak do kupelo
nilitum hedi karju ke thak ajai mek bang kedeng kon la si nilitum hin pen jong si labang soal alam nang karju pen nang thak thek luk lute nilitum hin pen nong ilong ji la si labang so karju pen ke thak along nang thak dong ji me nang thak ni ke thek thek kali joy pik Jala pun ada lang lina lo je. ente la pu ni ta ningi hek hello nitum ke dak la masor pindak ke nat pen lon tenang nitum bang ke dak ge sing ta na rong ke joy sing ta na birla la sipini karju ke thak ajai mek ilitum la dak sing ton ponik lo pena puthot ilitum karju ke thak ajai mek ilitum cheng ponik po la si news fast Karbi Anglong kerang aradatum phan suri kardom paje iklo